Saniman Lanturan Titiang Majang Peminat nomor Anggororas Majang Republik nomor Anggororas inggih Duresang. Om Swastiastu. Memih Dewa Ratu, rame pisan semeton titiang driji. Punapi gatra semeton titiang. Mi para dewan juri titiang. Sane alok tur bagus niki. Asane sampun saya gak pisan mireng titiang mesatwo. Pirengan ge? Satuan titiang becik gati. Inggih, semeton titiang sareng sami. Titiang jagi mesatwo sane memurda iluteng tegen ikekwo. Sedek dina anu elutong masayoban ya di beten punya kayu ni. Itu iya noleh ikekwo ngopel di beten punya kayu ni. Tor samar-samar ya elutong ninga. Ikekwo ya sal-salan. Kini boleh parisal-sal ikekwo. Ngoda kene manu mati. Lan ajak ketemu. Diku
sing kene sing kedo lan kemoy raga jani gelesir satu enggak menjalan ya elutung ngajak ika kuo menuju tegale ikaki prodo kue na misi ngeliwatin tukad linggah tegale ento yeh ne gede pisan sakewala ni asane nyuluhan jelemah iraga ngidang di tukade ento maronopo ya elutong tukan gede gue lingah ngencolan yo mekecos ketundon ika kuone sawire elutong nentan bisa ngelangi ngesir pejalan ika kuone ngeliwati tukan ceng-ceng itu kecirita mangkin semeton nekat supaya elutong ngajak ika kuo di pegalnya ikaki prodong memi dewa ratu ngop yo ika kuo nepuin woh-wohan megencet megandong aduh liat ingatan saja munyi nawa kena omong kenjak lian cai nem blok kenawake sina omong do sebat dasane lakar bakar cai cetu munyi ika kuone sebat cai kamu sambil
sambilan nyelik segini. Kak cerita mangkin sebentar, sedang kita ya elutong ngamah biu, kecak, kecok, pecruak, pecruet, saget tege ya kaki prodong. Sada bangras kok bani kaki prodong, mata den lik, gigenen retak. Terkini ya membeli kaki prodong. Cai lutong, cai lah, ani ngamaling bio nawake senino dino. Ini kok kene undoke, sinah cai lakar nemu sangkalo. Ketu muli kaki prodong, sadeng-adeng ya kaki prodong makin dilutong. Sambelango nyabo tumbak tani ternombak pasang ilutong kanti ilutong ulong maglebuk geteh pecret-cret mulai nami si ngasen ya ilutong. Nah itu ya ilutong ngemasin mati. Ale ayu ale tinemu ayu pikardi ayu pinanggih. Inggih sebeton titiang sarang sami sabonan sajan nggih. Iraga dados jagme nulat sekadi bikasne ilutong demen mogbogeng timpal utawi muluk-muluk timpal nikatan patut nggih. Patut pisan nika sekadi munyini ika kuwo. Mungkin jak liang iragane melong-melongin timpal sinah mondo masih sempet teh sane lakar bakat iraga. Inggih semeton titiang sareng sami wantah asa punika daging satuan titiang puputan titiang antuk parame sandi. Om sandi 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 Om